Bonjour et bienvenue dans l'émission Brève de poésie. J'ai le plaisir aujourd'hui de vous présenter le recueil Gris de peine de Sarah Mostrel. Sarah Mostrel, artiste peintre, écrivain, poète, bien sûr, auteur, compositeur, interprète, photographe. Le titre Gris de peine est inspiré du gris de Payne, P-A-Y-N-E, très utilisé en aquarelle. C'était intéressant de le souligner. Donc je vais vous lire un certain nombre d'extraits de ce recueil publié aux éditions du Cygne. Et donc le poème Gris de peine. De grâce, assemblés, en refrains joyeux, plis et mots, lettres et notes, en des vers radieux, soufflez dans les nuits le jour incandescent, un soleil irradiant qui jamais ne s'éteint. Grâce à vous, peut-être, je serai moins anxieux, je regarderai la lune sans penser aux vautours. Je ferai comme si je n'avais donc rien vu, comme si je n'avais jamais vécu encore. Par grâce, par bonté, en cette fin de saison, j'aperçois une beauté, poésie et guirlande. L'humeur est à la fête quand j'y songe. Enfin, dans le noir, il est même possible de penser clair. Charmant, reconnaissant, aimable, me direz-vous, sont les attributs de ce thème gracieux, pour lequel gentillesse, grand art, délicatesse se prêtent à des regards aptes à la bienveillance. Pourtant, un coup de grâce m'étreint soudainement. La dure réalité reprend de la vigueur et je lutte contre le flux de mes humeurs bien tristes. Il faut se ressaisir, se faire plus optimiste. Comment se départir de ces tirets maudits, effacer, enterrer ces lignes jusqu'à l'oubli? Comme une pluie de grêle, la folie nous entraîne, elle nous mène, nous surmène, nous traîne, et l'on subit une sauvagerie suprême. Envahit ma raison, ceux qu'on croyait si proches s'en vont dans leurs étoiles. Brisé dans un élan, l'immaculée candeur, la déroute criante sévit en folles instances. Rien ne fait désormais plus grâce à mes yeux, entoilés d'un reflet qui sonne le déjà-vu. Les coupables ont annihilé nos plus chers vœux. Reste à implorer les anges réparateurs. Voilà, elle a illustré elle-même le recueil, je tenais à le préciser. Automne à tonne, dédié à son père. Automne à tonne, je reste sans voix ni vue, l'esprit à nu. Les feuilles oranges, vertes, rouges, jaunes, à l'aspect fou, sont toutes floues. Mon regard se tait, mon cœur se trouble. Ma douleur est si grande, le froid est sec. Des larmes tombent, fougèrent dans la houille, la pluie embrume, le soleil démuni. Automne en Islande. Au loin, un arc-en-ciel. Malgré le fatidique, et soudain un soleil. Pourtant, je tremble. Des fresques inédites au milieu des nuages glissent jusqu'au geyser, brouillant mon silence. D'incroyables étendues me font face, provocantes, d'inattendus glaciers planent sur le sable. Les aurores polaires tourbillonnent en étoiles. Vers elles, je fuis en mensonge absolu. Image de l'avant à jamais entachée, car le bleu et le rouge et le vert en cascade ne sont que paravents à la peine immense, au sens inévitable, à la fin inacceptable.
à l'eau de rose. Ces 6 fleurs, la poésie, mirifique, le silence entre 2 voix, un brin bas, dressé au vent. Au bout, une fleur rigole et la terre s'enguirlande, le sourire fleure la rose et exhale ses senteurs. Les papillons butinent le bouton qui se donne comme l'enfant papillonne et joyeusement badine. Il effeuille les âmes libres, la raison, empourprée, les magnolias, les cystes et s'en livre à corps joie. Flore, qui a connu l'amour, l'émotion à l'eau de rose, coupant l'herbe sous le pied, sous la jupe des anémones. Sous les lauriers envahis, le saule, enfin se repose et dépose le pot aux roses, au ras des marguerites. Pardon pour le petit accroc sur le saule. La passion d'Ulysse se reflète dans les pâquerettes. Les pétales à fleur de peau atteignent la fleur de l'âge. Mâles, femelles, solitaires suivent la règle des cueillettes, réservant la fine fleur en partage, en poésie. Les mots étreignent les mots, les resserrent, les extrémisent, les incisent. Les parenthèses sont fourbes, courbes, dos à dos. Elles s'en mêlent en un refrain morne. Point de terminal assuré. Le fatal a prise sur les vers. Le poème s'enfonce dans le glas, trébuchant. Je vous montre quand je peux les illustrations, les gravures de Sarah Mostrel. Le silence a pris la place de l'infini, l'irréel a apporté son lot de sève pour convaincre les indécis. À quoi sert la poésie, si ce n'est de cheminer vers le rêve? Réhabiliter le verbe, dire, écrire, combler les non-dits, taire le silence, le changer en murmure, en cri de survivance. À cela sert la poésie. Que reste-t-il de l'automne éteint? Des feuilles ébouriffées, un drap froissé par les rides. Et s'enfuir dans le gris, fondé par le recueil boueux, des couleurs emmêlées dans l'oubli. Rebondir, sauter sur le tremplin des anciennes lunes. Les ancêtres sont de remarquables modèles à suivre. Sur le totem déconstruit, cependant, on oublie les origines. À quoi bon discourir? La peur domine. L'avenir en réserve est en chemin. Il est inscrit dans la pierre, dans la tombe, dans le bois brûlé de l'antique tradition. Tu pensais que les voyelles n'avaient pas d'importance, qu'il suffisait de points, de virgules, de traits pour dessiner la vie saturée de consonnes. Tu les louais sans fin, les scandant en refrain. Et la mère de se plaindre que les remous se tassent, les teintes de l'écume ne colorent plus l'espace. Absente de couleur, elle ne fait plus rêver. Sa platitude éteint les souhaits les plus chers. Et la marée s'enlise. Le lit du fleuve, mineur, ordinaire, apparent, perd ses adjectifs. À défaut de ses noms, tu as enfreint les codes de toute la raison. Plus d'étoile dans le ciel, il me l'a renvoyée. Je l'avais jetée à tout vent dans l'espoir qu'elle s'envole à jamais, et qu'Éole l'emporte, me laissant tout nu sous l'ombre d'un palmier. Démuni, sans caresse, sans tes murmures tendres, dépourvu de remparts,
contre l'inimitié, je plie comme le roseau. Quand j'aimerais être chêne, mes racines arrachées, l'équilibre se perd. Choisir les feuilles abruptes de thé ou de jasmin, sentir la rose pourpre le long de ton épaule, assouvir le parfum d'un corps en chemin. La peau est bienfaitrice, elle est soie, elle soutient. Délétère est l'ennui qui rend rugueux les jours, les nuits se font plus courtes, comptées sont les heures. L'amour est en sursis, la fleur de lys se fane. Et un dernier texte. Encore un matin que je vois le soleil illuminer ma route. La trajectoire est abrupte. La nuit a pourtant porté conseil et l'éveil ne s'interdit plus la chose nouvelle. Trace amenant à la cime suprême où je voudrais rester, telle une statue de sel. En miroir, une joute que je m'apprête à vaincre. Mon verbe sait quereller et surtout se révolte. La médiocrité ne saurait remporter la dispute mythique des sages et des fous. Voilà. C'était Gris de peine de Sarah Mostrel, publié aux éditions du Cygne. Je vous remercie pour votre écoute et votre fidélité et vous donne rendez-vous pour une prochaine émission de Brève de Poésie. À très bientôt.